Apa yang harus dihindari saat Ananda mengalami batuk pilek? Yang pertama adalah makanan atau minuman yang mengandung coklat. Segala makanan yang mengandung coklat ya, seperti roti coklat, biskuit coklat, termasuk di sini juga susu coklat. Selain itu, hindari juga yang mengandung jahe, kemudian makanan yang mengandung kopi atau yang pedas. Juga hindari makanan atau minuman yang masih terlalu panas atau yang terlalu dingin. Selain itu, hindari juga permen seperti yupi, juga ciki-cikian, kacang, juga buah-buahan yang merangsang batuk. Buah apa aja nih yang nggak boleh? Ada tomat, stroberi, jeruk, kiwi, jamur, anggur, nanas, pisang. Kok banyak banget ya. Yang boleh apa dong? Katanya yang aman untuk batuk pilek itu adalah pir ya. Semoga dengan menghindari makanan minuman ini batuk pileknya cepat sembuh ya. Jangan lupa follow, like, komen, dan share ya.